Стрижи авиаци ушкӑнӗ Шупашкарти хӑйпе пӗр ятлӑ ача садӗнче хӑнара пулса курчӗ. Пилотсем воспитательсемпе ачасене шкул умӗнхи вӗренӳ учрежденийӗн ҫуралнӑ кунӗпе тата хула 550 ҫул тултарнӑ ятпа саламларӗҫ. Ильинка урамӗнчи Стрижи ача садне тӑватӑ ҫул каялла хута янӑ. Пилотсем шӑпах ӑна уҫнӑ ҫӗре хутшӑннӑ. Хӑнасем палӑртнӑ тӑрӑх, авиаушкӑн ячӗпе Раҫҫейре пӗртен-пӗр садик хисепленсе тӑрать. Ун ӗҫӗпе летчиксем Шупашкара кашни килмессерен кӑсӑкланаҫҫӗ. Ачасем патне вӗсем пушӑ алӑпа килмен. Шӑпӑрлансене мечӗксем парнелерӗҫ, асӑнмалӑх садике пысӑк картина парса хӑварчӗҫ. Хӗрачасемпе арҫын ачасем вара хӑнасене юрӑ-ташӑпа савӑнтарчӗҫ. Пирӗн конечно, садикӑн паян пысӑк праздник. Ачасем иртнӗ эрнерех пурте кӗтеҫҫӗ ку празднике. Яланах ыйтаҫҫӗ, хӑҫан килеҫ, хӑҫан килеҫҫӗ тесе. Ачасем хатӗрлерӗҫ пилотсем валли ятарласа парнесем, самолетсем ятарласа хӑйсем тунӑ, ӳкерчӗксем ӳкернӗ. Пластилинсенчен те самолетсем туса кӑтартрӗҫ. Стрижи ятлӑ шкул умӗнхи вӗренӳ учрежденийӗ Шупашкарта чи лайӑххисенчен пӗри. Кунта ӗҫлекенсем кашни ҫул хулари конкурссене хастар хутшӑнаҫҫӗ, грантсене тивӗҫеҫҫӗ. Паян ача садӗнче сакӑр ушкӑн. Вӗсемпе хастар та пуҫаруллӑ воспитательсем ӗҫлеҫҫӗ. Пӗчӗккисене тӗрлӗ енлӗн аталантарма садикре майсем ҫителӗклӗ. Ҫак садикра эпӗ уже виҫӗ ҫул ытла ӗҫлетӗп. Кунта мана питӗ килӗшет. Коллектив ҫав тери туслӑ. Яланах пӗр-пӗрне пулӑшса пырма тӑрӑшатпӑр. Ачасем те кунта мӗн пӗчӗкрен килеҫҫӗ, пирӗн пӗчӗк ачасем. Эпир вӗсене тӗрлӗ енчен аталантарма тӑрӑшатпӑр. Пирӗн халь кунта пур конструировани группи, речевая группа пур, тепӗр группа пур. Ӑҫта унта вӗсем ҫут ҫанталӑка сӑнаҫҫӗ, вӗренеҫҫӗ. Пилотсем кадет корпусӗнче те пулса курчӗҫ. Шӑпах ку учрежденире Раҫҫейӗн сывлӑш тата космос ҫарӗсем валли специалистсем хатӗрлеҫҫӗ. Паян тата ыран Стрижи ушкӑн Шупашкарти аэроклубра шкул ачисемпе тӗл пулать. Ҫавӑн пекех паян пилотсем репетици ирттереҫҫӗ. Шупашкарӑн ҫуралнӑ кунӗ, ҫурла уйӑхӗн 24-мӗшӗнче, авиаци ушкӑнӗ хула ҫыннисемпе хӑнисене савӑнтарӗ. Хальхинче Атӑл ҫийӗн ҫичӗ самолет вӗҫсе ҫаврӑнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров.